menang. Nah ini kita ecu yang dari perbaikan dari situ udah saya pasang nih, nah ini masih belum bisa nih, masih belum terbaca di alat scan tuh, belum terbaca. Nah, masih dia kelihatan tampilan ini nih tidak terkoneksi dengan ini. Saya coba ulang. Nah ini ecunya nih, nah yang dari situ nih, nah ada tandanya tuh, ditandain. Saya udah pasang tuh, di bawah tuh udah ditandain kan sama cat pinggir-pinggir ininya tuh. Belum mau ngebaca nih tuh, masih lama ya. Masih sama om, belum terbaca ini. Ecu yang tanda itu warna juga sama.